Әлемдегі ең қалың жүнді қой Австрияның Тасмания штатынан мекен етеді. Фермерлердің айтуынша, ешқашан 40-тық көрмеген мериностың жүнінің салмағы 25 келіге жеткен екен. Соның салдарынан қой аяғын әрең басып, айналаны көрмейтін болып барады. Австралиялық шаруалар болса, бұл жануардың күндердің күнінде 27 келі жүні бар. Жаңа Зеландиялық Шрек атты тоқтыдан басып озып, әлемдік рекордты жаңартатынына үміт білдіріп отыр.